Nos ta haña parti di nos viewernan masculino hopi peticion pa mustra nan mas di locual tin pa bisti. Y awor aki nos ta contento pa anuncia cu tin un pacus nobo cu nan sigur lo goza di dje. Ora e dos paisnan mas grandi di mundo di moda topa cu otro, bo ta haña Onyx, situa na Plaza Margarita, net na skina, na cuminsamento di Caya Grandi. Pa hende hombernan Onyx a habri su portanan Net na tempo pa nos kabayeronan por probecha y dress up di pia te kabes den e marka italiano exclusivo na Aruba, Anthony Morato y e markanan ya kaba konosi, Perry Ellis y Kenneth Cole. Ku piesanan di e kolekshon nobo aki bo por krea bo look úniko y kasual, ku jeans y kamisa di Anthony Morato y e sapatonan te na enkel di Perry Ellis. Asesorisá bo look definitivo ku oloshi i zonnebril, ku tambe ta optenibel na Onyx. P'e okashon semi-formal tambe bo tin un oseano di opshon. E style aki ta super high fashion i definitivamente atrevido. Netjes keda shi pushi, miéntras e kamisa ku imprenta floral i e instapper di Perry Ellis ku zol blou turkesa ta duna e outfit aki un twist original. Si bo ta aiming mas pa un look controversial, esaki ta outstanding! Super europeo, dificil pa describi, pero facil pa acepta. E totalidad sigur lo hala atencion na cualkier evento cu bo yega. Ora Italia encontra cu Merca, esaki ta e resultado. Y pa un impacto explosivo, opta pa un to die for tailored suit, sea di e diseñador mericano of un italiano. Molto bella, especialmente p'e dianan di fiesta. Un tremendo combinacion cu camisa y un bunita dashi pa un look total. Y pa haci bo compras mas agradabel, agrega un bunita shirt di e liña di Anthony Murato, cu awor so bo por haña pa solamente 20 dollar. Onyx ta ubica den Plaza Margarita.